Биһиги түөрт оҕолоох Колесовтар дьиэ кэргэн улахан оҕолоро Ильдар уонна Илона диэммит. Данил Степанович Слепцов аатынан Эбээх орто оскуолатыгар үөрэнэбит. Үлэ олох тутула диэн конкурска бэйэбит үлэбитин билиһиннэриэхпит. Биһиги эбээбит уонна эчээбит Орто Халыма улууһун Иккис Хаҥалас нэһилиэгин Эбээх бөһүөлэгин биир ытыктанар, киэҥ туттар ыаллара Анна Гаврильевна, Владимир Дмитриевич Слепцовтар буолаллар. Эбээбит тоҕус оҕолоох Кондаковтар, эчээбит 10 оҕолоох Слепцовтар дьиэ кэргэттэригэр күн сирин көрбүттэрэ. Төрөппүттэрэ үйэлэрин тухары үлэ үөһүгэр сылдьыбыт туруу үлэһиттэр. Бэйэлэрин холобурдарынан дойдуларыгар бэриниилээх, таһаарыылаах үлэһит, киһи киэҥ туттар дьонун иитэн-такайан таһаарбыт үтүө дьиэ кэргэттэр. Эбээлээх эчээбит саха төрүт дьарыгын хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи иитиини өрө тутан олорор сис ыал. Кинилэр ыал буолалларыгар саха ыала сүөһүлээх буолуохтаах диэн санааттан оллук ууран, төрөппүттэрэ биир ынах бэлэхтээбиттэрэ. Күн бүгүҥҥэ диэри ол санаанан сиэттэрэн хаһаайыстыбаларын хаҥатан, билигин түөрт ыанар ынах, биэс тыһаҕас, түөрт торбос иитэн Биһигини үрүҥ аһынан, күһүн сибиэһэй идэһэннэн күндүлээн, маанылаан олороллор. Эбээлээх эчээбит үтүө үгэһи быспакка төрөппүттэрбитигэр биир-биир анаабыттара. Онтубут тэнийэн номнуо өттө төбө буолан халыҥаата. Өбүгэлэрбит сүрүн дьарыктарын сүөһү иитиитигэр биһигини кыра эрдэхпититтэн угуйаллар. Ол курдук өрөбүллэрбитигэр каникул кэмигэр эчээлээх эбээбитигэр араас күннээҕи үлэлэрин чэпчэтэн күүс-көмө буолабыт. Кыра бырааппытын илдьэ сылдьан үлэҕэ сыһыарабыт. Балтыбыт улааттаҕына эмиэ тэҥҥэ сылдьыһыа. Сайын эчээбин паапабын кытта окко араас техника хайдах үлэлиирин, оттооһун хайдах барарын көрөбүт, илии-атах буолабыт. Оҕуруот көрүү, үүт туттарыы, ньирэйдэри көрүү мин сайыҥҥы сөбүлүүр дьарыгым. Ол курдук биһиги эчээлээх эбэбитинэн киэҥ туттабыт. Кинилэр үлэлэрэ күннээҕи түбүк Тэрээт бэйэ хаһаайыстыбатын ииттэн олороллоро биһиэхэ үтүө холобур буолар. Хойут биһиги эмиэ бу ситими быспакка, бэйэбит хаһаайыстыба тэрийэн, тыа сиригэр төрөөбүт эбээхпитигэр олохсуйан олоруох диэн баҕа санаалаахпыт.